Ngiye kubashyikiriza icyo abashingamateka bakunze kwidodombako, kwidodombera Gitega. Icya mbere, baravuga yuko amazu n'amaparisere hano vyaduze cane kurusha n'i Bujumbura. Ico ni ica mbere, ico ni ica mbere, muravyumva. Hariho n'abavuga ko baje gusaba amaparisere, ati vyarananiranye n'abashingamateka. Ati none ko muje ari capitale politique, ati none kubera iki abantu boza gusaba amaparisere bakayabura, ati amazu bakaduza ibiciro biremereye cyane, ati kandi bamwe bamwe baba bafise niyo bapanze i Bujumbura, ati biraheza bikayibayobera. Nakibashyiye iyo ngorane babonye, nkabasaba ko mu bintu bijanye n'ibiciro by'amaparisere murongera mwikebuka mu biganire hagati y'intara, murabe ingene mwokorohereza abandi, murabe ingene mwokorohereza abandi, kuko hariho, ndabivuze kuko hari aho nabonye mu gihugu ca Cote d'Ivoire, mu gihugu ca Cote d'Ivoire hari hasanzwe umurwa mukuru ni Abidjan, noneho bashyiraho uwundi murwa nuvuga ko ari mukuru wa politiki, bawujyana ahantu yitwa Yamoussoukro. Ababibonye iyo Yamoussoukro barayubatse, ariko nta bantu bariyo, baranse kujayo, baranse kujayo. Hariyo n'ikiliziya papa wenyene yinjiye, ikiliziya gikomeye cyane, ariko abantu baranse kujayo. Ubu n'amabarabara ariko arasambuka, ayandi azamwo ivyatsi, amazu nuko nyene. Aka ndakavuze ndabakebura. Iwanje aho mvuka muri komine Matongo mu ntara ya Kayanza, abantu barubatse isoko, mugabo isoko abanyagihugu bararyana. N'ubu iryo soko ryubatswe n'ikigega cy'isi yose, iryo soko n'ubu riraho, ivyatsi b'imbere baza barandura ivyatsi, mugabo abenegihugu baranse kurijamwo kurikorera. Rero utwo ni uturorero nabahaye kugira ndabakeburemo, kuko nanjye numvise ikintu kibavugwamo, reka nagenda umunyagitego none si capitale politique. Numvise rero ikintu kibavuga, sinoreka kukibabwira. Rero kandi sindeganye, kuko n'ibintu bikenewe kugira ngo namwe muze, abayobozi b'intara bari hano, namwe muze murabe icyo mukosora kugira ngo ibintu bizogende mu muco. Numvise ko mwashireho igitabo ingene umuji uzogutunganije, ariko mu gihe ntimwokora ku buryo nibyo tubona i Bujumbura, abantu bagenda biba baforoda ibibanza, baforoda ibibanza. Uyu muji rero niho ugitangura, abantu babonye vyanse bo bica mu nzira nziza, bazoca batanya bace pembeni pembeni, baforoda ibibanza, bavugana n'abantu n'ibiki n'ibiki. Namwe muze kongera ku usanga muri mu kajagari kamwe kamwe, kandi ariho intara igihinduka umurwa mukuru wa politiki. Nicyo nashaka kugira ngo mpereze ko nongeye rero kubashimira ngenzuka, kandi muze mwitaba ibikorwa muri benshi, ibikorwa rusange. Sinashatse kugira ibyo ndabivuga ko birebire. Ariko muze mwita ibikorwa rusange cane cane, mwita ibikorwa rusange kandi musukure n'imbere y'aho mubaye. Ntimurindire ko abantu nk'aba barinda gukorana kugira ngo babasukurire imbere y'aho mubaye. Nimuze mubikora iminsi yose. Reka rero turage tubaragiza Imana. Imana ibandanye ibavuganira, ibandanye ibakingira, ibandanye ibarwanira, kandi ibandanye ibatsindira. Imana ibahezanye. Amashyi menshi cyane. Murakoze cyane, nyabiteka.